Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yes, we have seen you coming and register here. How does it feel that now you are registered voter, and what made you to come and register here? I'm very happy that I've registered. As a citizen of the Republic of Malawi, it is my democratic right to vote. So for me to vote, I need to register. I need to contribute towards the choice of the president and other office bearers in the Republic of Malawi. So by coming to register, I have now the ammunition that will help me go and vote. Without registration, without registering, you cannot vote. Your message to those that are yet to register? I pray and encourage all Malawians to go and register. Every Malawian should register so that he can vote or she can vote. I know there are some challenges, but those will be overcome, I hope. There has been calls by some quarters maybe to extend the voters registration exercise. Maybe your comment? I would agree with them. From what I've seen here, there is quite a big number that has already registered, but they would like to register, but there are challenges. So, I mean, we cannot leave somebody out when he is eligible to vote and he has all the qualifications to vote. Let that person be registered. So the extension call to me is legitimate. Chairman, umwena mwamba bwanje kuti tsopano nzika zolembetsa yenera kuti mutafunga ngawo kwa tenga basa kubera chikomanso kuti inopangisana chani lungwele musalembetse tsiku lero. Ndilokondwa kuti ndalembesa chifukwa kuti monga nzika ya dziko lino ndi pakali pano ndi chilolezo chozavota ndi mpata ofuna kukhala nawo gulu la anthu amene asasankhe president wa dziko lino, kusankha phungu, ma-councillors, ndiye monga mzika ya dziko ndilokondwa. Popanda kulembesa sungavote. Ndiye ndikupempha onse amalawi kuti aliyense akalembese kuti azakhale ndi mwayi wovota nthawi yomwe. Pali mapempho kuti mwina nyengo yatayonjezera potengera kuti ena anakanika kutero kulembesa. Mukuona bwanji? Munthu aliyense ali ndi ufulu woti azavote. Ndiye pasakhale munthu woti asalembedwe feyo kuti pali mavuto ena, aliyense alembedwe kuti azavote chifukwa ndi ufulu wake. Ndiye ndikugwirizana nazo kuti kuonjezera kwa nthawi kukuchitika. Mwina uthenga wanu kwa anthu amene alembetse ena mwina ndi mphwayi chabe kutakhala uthenga utali. Asapange mphwayi abwere azalembese kuti azavote. Asapange mphwayi alembese kuti azavote. Nthawi ndi omweyi. Ena madandaula mavoti atasala pang'ono kuti anthu akavote nthawi kumati ndikanalembesa, ndiye akalembese kuti akavote. Thokoza kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.